Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 12 April 2025. Okondedwa mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Genesis 37 kuyambira ndime yake ya namba 19 pana ndime iya namba 28. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, iwo anawuzana nati, uyu akubwerapo wa maloto uja, tsono tiyeni timuphe ndi kuponya thupi lake mu chimodzi mwa zitsime izi, ndipo tidzati anadyedwa ndi nyama zakuthengo zolusa. Tsono timuonera zomwe ziti zichitike ndi maloto ake aja. Koma Rubeni atamva izi anapulumutsa Yosefe. Iye anati kwa abale wake, ayi tisamuphe, tisaketse magazi, tiyeni timuponye mchitsime ku chipululu konkuno, koma tisamvulaze nkomwe. Rubeni ananena izi kuti apulumutse Yosefe ndi kuti pambuyo pake akamupereke kwa abambo awo. Choncho Yosefe atafika kwa abale wake, iwo anamuvula mkanjo wake wa manja atali uja umene anavala, ndipo anamutenga namuponya mchitsime chopanda madzi komanso mopanda chilichonse. Atakhala pansi kuti adye chakudya, anatukula maso awo naona gulu la amisiri akubwera kuchokera ku Giliyadi. Ngamira zawo zinanyamula zonunkhiritsa bwino zakudya za mitundumitundu, ndipo zimenezi ankapita nazo ku Igupto. Yuda anafunsa abale wake nati, kodi tidzapindula chiyani tikapha m'bale wathuyu ndi kuphimbitsa magazi ake? Bwanji timugulitse kwa amisiriwa, koma ife tisamuchite kanthu kalikonse. Ameneyu ndi m'bale wathu limodzi ndi ife. Abale ake anavomereza zimenezi. Amalonda ena a ku Midiyani ankadutsa pomwepo. Tsono abale ake a Yosefe anamutulutsa Yosefe uja mu chitsime chija, ndipo anamugulitsa kwa amisiri aja pa mtengo wa masekeli 20. Choncho anapita naye Yosefe ku Igupto. Ameni. Abale okondedwa, mama wa Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti si nthawi zonse zimene anthu akazindikira kuti pa iwe pali chisomo kuti adzafuna kuthandizika nawo ndi chisomocho. Ayi, ena pamene adzayambe kulimbana nanu mwadaladala pofuna kuchingira ndi kulepheretsa zokoma za moyo wanu. Ameni. Abale, si nthawi zonse zimene anthu amati akazindikira kuti pa inu Yehova adayikapo zokoma, ndinu munthu wanzeru, muli ndi kuthekera, mukhoza kuchita zinthu, mukhoza kutsogolera kuti anthuwo adzanena kuti haha, tapeza munthu amene Mulungu akhoza kumugwiritsa ntchito kuti thandiza ife, poti pa iye tazindikira pali chisomo, ndiye titsatira zimene Mulungu adayika pa iyeyi kuti ife tipindule. Sambira amatero. Ayi, ngakhale kuli kuyenera kuti munthu wina aliyense akazindikira kuti pa wina Ambuye wayikizapo chisomo, wayikizapo dalitso, pali nzeru, pali chimene iye akhoza kupindulapo, nkofunika kuti udziphatike kumeneko kuti nawenso upindulepo. Popeza nthawi zina chauta kuyankha kwake amangotumiza munthu amene ali ndi zimenezo kuti akuthandizire, ndi aja muchizungu timati ma destiny helpers. Koma ambiri amati akaona chisomo cha pawena, kaya amada kukhosi nchiyani, kaya amanyasidwa ndi chani, mwadaladala amayamba kulimbana nazo. Sikuti kulimbana ako nkunena kuti asakudziwa, kwabwera podziwa za chimene Mulungu adakhazikitsa pa moyo wanu. Alipo wena okondedwa mumacheza nawo bwinobwino asadadziwe kuti ndinu munthu wanzeru, koma atazindikira ndinu munthu wanzeru, kucheza kudathera pomwepo.
alipo ena okondedwa mmacheza bwino asadadziwe kuthekera kwanu, zakuti muchite ka business kena, zakuti muli ndi project pena, zakuti muli ndi kuthekera kwina asadadziwe. The moment adazindikira, adayipidwa, adakusandutsani mdani, munthu osalakwa. Alipo ena okondedwa munkacheza nawo bwino zedi, nthawi imene inuyo sizimakuyenderani, nthawi imene inuyo simudafike pa level imene iwo adafikapo, nthawi imene inuyo musakugwira ntchito monga imene akugwira, nthawi imene inuyo muli kumudzi kwina kwake muli kopanikizika mmacheza bwino. The moment nanunso mudafika nakhalanso m'matauni nakhalanso m'madera, adakusandutsana adani, ndipo amapanga chizumbazumba kukhosi atipoti nanunso mwayandikira. Otelewa ku dziko lapansi aliko, ndipo mwatsoka mabanjaso zimachitika. Mkazi kuzindikira kuti mwamuna wangayi ndithu ngwanzeru, pa iye pali chisomo, ali nkuthekera ndi munthu amene dziko limamulemekeza, m'malo monyadira nkuyambanso kumalimbana naye, nkuyambanso kumamunyoza, kuyamamkoka shati akhale pansi, kumampanga frustrate muzochitika. Akuchita izi pakudziwa pa munthu uyu pali chisomo. Azibamboso amalero nyengo zina kuona wakazi wawo weniweni amene Yehova adadalitsa, amene ali ndi kuthekera, amene akhozochita bwino, okondedwa ndikumalimbana nawo kwambiri zedi, kumachita nkhanza ati kupewetsa kuti zabwino zili mwa iwo zisaoneke. Izi zikuchitika m'mautumiki, zimachitika. Ena okondedwa mwadaladala amayamba kulimbana ndi anzawo atadziwa za chisomo. Ndikupatseni funso, mukundimva pano, inuyo mumatani mukati mwazindikira kuti pauyu Yehova achita naye, pauyu pali chisomo choposa changa, mulunguso akukwanitsa kugwiritsa ntchito ala m'magawo awo osiyana ndine, chimene chimmachilandira bwanji? Mmakhala ndi reaction ya mtundu wanji pa chimenechi? Mwatsoka ambiri sakondwera, ndipo inuyo ndinu munthu watsoka ngati ndinu mmodzi wa iwo amene simmakondwera ndi chisomo chimene Mulungu apatsa ena. Ndinu mwatsoka, ndipo musaname kuti ndinu munthu wopemphera, muli nchofoka ndithu. Uthakati pena pake mwa inu ugwira ntchito, usatana pena ndithu kakontite kena kake kadakalipo, chifukwa maganizo otere ndi amdierekezi. Abusa nchifukwa yani muli maganizo amene a Satana, okondedwa anthu oterewo cholinga chawo nchoyipa, chifukwa chimakhala chakuti afuna alepheretse, achingire zokoma zodza ndi chisomo zimene Mulungu akhala akupereka kwa munthuyu, of which that's very bad. Sizinafunika zitero, ndi zinthu zoyipa kwambiri zedi. Chemwa mukuchitiridwazi zikukupezani chifukwa pa inu paonekera pali chisomo chimwene maupo sakubwera kulimbana nanu koseko, nkhani zokupekeranizi, minyozo ndi nkhanza nkhwidzi akukuchitiranizi, mukafufuza paliponse simupeza cholakwa chanu, zikubwera chifukwa cha nkhanza za anthu ena pozindikira kuti pa inu pali chisomo. Abale, maudani ena amabwera pa moyo wake osati kuti ifeyo tapoponyetsa pena kapena talakwitsa china chake, koma tikuona zopweteka izi chifukwa cha chisomo chimene Mulungu waika pa moyo wanu. Okondedwa, chisomo chimabweretsa nsanje za kwa anthu ena oyipa, chisomo chimabweretsa mantha anthu adzikuopani, chisomo chimabweretsa kaduka anthu kudukidwa mtima chifukwa chakuti Mulungu akuchita ndi inuyo. Munthawi imene sizimaonekera zidali bwino mwini, the moment zayamba kuonekera sambiri amazilandira ena mwadaladala amayamba kulimbana nazo. Tamundimvetsa bwino okondedwa, ndimvani, nthawi zinanso amafika pokupangirani ziwembu zambiri kuti mwina moyo wanu usokonekere kapena kuti usowe kumene. Abale, kwa anthu amene
sakuzilandira zimene mulungu wayikise moyo wanu zimakakalakala ku mtima mpaka umakozati mabungwe tomafuna kulimbana nanu, kusokoneza kuthekera kwanu, kusokoneza machidwe anu, kuupangitsa moyo wanu kuti usokonekere nthawi zinaso, kuti kapena mungophedwa kumene mumwalire musowe. Alipo tuwena okondedwa awachitira zipongwe zambiri mboti akadapanda Yehova kuwathandiza pano titayika kalekale, pano atasokonekera, pano zawo zitada kalekale, panopa sibwezi ali chimene alili lero. Kukhala kwawo kwa lero ndi chionetsero mulungu amasunga ana wake, chifukwa adaniwo ndi ambiri, ziwe mbuzo zachitika kwambiri zedi, maupo achitika kwambiri zedi, anthu adetserera dzina ayipitsa mbiri, ayipitsa anthu adameja kwambiri, koma Yehova kuwasungabe. Akadapanda mulungu kukhala nafe bwezi kulibe. Kamundimvetsa balo kondedwa, mulungu ndiye amangotisunga anthufe natipulumutsa ku mikango yoyipa zedi yosakondwera ndi zabwino zimene mulungu amatipatsa. Amangoyipira nazo mtima, koma tikuyamika Yehova aliko amene satichitira monga mwa malingaliro awo, amatisungabe, amatithandizabe, tikupitirirabe, ndipo zimene adakhazikitsabe pa ife zidzakwaniritsidwabe. Patalike bwanji, anthu ayesetse bwanji, oyipayo kaya atani, chisomo sachingira, chisomo chilibe lodi broko, chisomo munthu wa dziko lapansi sangayimitse. Chimene chili chanu chidzakhalabe chanu basi. Ameni. Abale okondedwa, mamawu a mulungu amati awerengawa akuonetsera mwandithe mamawu amene ndimatsogozedwa kuyankhula apawa, kuti Yosefe amene kudazindikirika kuti mulungu wamusankha m'banja ili kuti adzakhala mfumu, mulungu sadanene kuti ufumu wake achitira kuti, koma adangowulula kudzera m'maloto kuti iye pakati pa abale wake ndi amene adzakhale breadwinner, ndi amene adzatsogolera abale akewa. Banja limeneli walikomera mtima mulungu, ndiye okamugwiritsa ntchito nkukhala Yosefe. Mwina chimene aliyense wa mbanjamu ankachifuna, mwayisha abale wake adayamba kunyasidwa nazo. Pozindikira maloto amenewa ndi matanthauziro ake, adadziwa kuti chauta wasankha Yosefe kuti adzatitsogolere, ndipo ife chimenechi chatinyasa, chatipira, ndipo tilimbana nacho chekecheke pa zilephereka. Now portion ya mawu a mulungu kumene tawerengayi nkuti Yosefe akaona abale wake aliko kagwira ntchito, abale ake kumuona patali akuluakulu, kamaloto akubwera, tiyeni tiphe tione ngati maloto aja adzakwaniritsidwe. Chintima chotere chimene ambiri ali nacho akuti ndichita ichi tione ngati ichi chingatheke, ndiyesetsa ineyo ndikhala chipinjo ndimuononga munthuyi asakafikire ku chimene iye yakunena. Mufufuze wala kwa chani Yosefe ayi pangozindikirika kuti pa Yosefe pali kuthekera. Sadadziwe aliko Yehova amene ali ndi kuthekera kokhazika chete mapulani a anthu, ali ndi kuthekera kolepheretsa maganizo a anthu, ndipo mulungu amasungabe ana wake pangavute pangatani, iye amasunga ana wake. Amen. Abale okondedwa, napezeka kuti mpaka Yosefe umponya mdzenje, ayi kumutyotsamo, kumugulitsa, kumuyiwala. Tikadawerenga musimu adakanena kwa makolo ake kuti wadyedwa ndi chirombo, kuna mabodza. Patapita zaka zambiri atamuyiwala, Yosefe adafika nyumba ya Potifara namunamiziranso kuti amafuna achite zoyipa ndi mkazi wa Potifara. Vuto ali mkaziyo namuweruza akakhale mndende. Kudzera mndende mmenemo adakamasula maloto a Farao nakhala vice president ku dziko la Igupto. Chimene Yehova adanena chidachitika ndithu, ndipo kumapeto kwa nkhani adakakumana nawo abale wake nawawuza kuti ine ndine Yosefe amene inu mudamugulitsa uja. Adagwada anthu.
kukwaniritsidwa kwa maloto amene Yehova adapereka. Palibe munthu angayimitse zimenezi zosatheka. Wachisomo ndi wachisomo. Ndikuyengezani chimwene amene ndinu munthu wa bize, munthu wokakala moyo, munthakati, munthu wachabechabe, omalimbana ndi anzanu. Ena akumva ululu, akumva kupwetekedwa chifukwa cha makhalidwe anu oyipa. Ndinu poison, njoka ya mamba yeniyeni. Tamvetsera, wachisomo sungalimbana naye. Ukuchitazi ukungokoza manyazi ako ama udzagwada tsiku ndi limodzi. Chamwali mukuthamawo, mukugenda anu mdzankamwa. Ndinu munthu wankhwidzi, munthu wasanje pothera. Kulimbana ndi iwo amene ndi chisomo. Ndimati ndikuchenjezeni, mukungokoza makala ndi manyazi a moyo wanu wakutsogolo. Wachisomo simungalimbana naye nkuwina ayi. Mukhoza kuyesa apa ndi apa koma simudzapambana. Tsiku lina mudzagwada, mudzapepesa, mudzachita manyazi. Thandizo lanu lili mwa amene mukumunyoza leroyi. Wachisomo ndi wachisomo, wosungidwa ndi Ambuye. Inu simungaphadze, sizingatheke. Yehova amasungabe ana wake. Zimene yekha sangazisunge, Yehova amabwera ndikunena kuti ineyo ndikusunga, kuti munthu azindikire kuti akadapanda Yehova kundisunga ndimatha. Ameni. Tandimvetsani mwa mawu amene atiphunzitsa mu zingapo zoyambirira. Abale okondedwa, alipo anthu ankhanza ku dziko kuno amene samakondwera ndi zabwino zawena. Alipo anthu ankhanza, alipo anthu oyipa mtima. Akozokhala abale wanu, akozokhala opemphera nawo limodzi, akozokhala ogwira nawo ntchito limodzi, akozokhala amuna wanu, akozokhala akazi wanu, akozokhala aneba wanu. Koma alipo ndithu anthu okakhala moyo amene sakondwera ndi chimene Ambuye wayikiza pa inu. Ngakhale kuti simudachite kudzipatsa zinthuzo, nchisomo chopatsidwa nkumwamba, iwowo izi amazidziwa. Koma ndithu sichimakomera kuti inuyo mukhale chimene muli. Nawo ndimati tifunse kwa inu amene muli mabanja, moti chokunyasani nchakuti amuna wanu Mulungu amagwiritsa ntchito. Amuna wanu ngazero ali nawo maonekedwe, inu nkumayipidwa kumwekesero na amuna wanu muli nzeru inu. Kumayipidwa kuti akazi wanu ali nkuthekera ndi munthu wanzeru, ndi wakazi a inuyo muli nzeru inu. Kumayipidwa kuti m'bale wanu amene Yehova akumchita chokoma ndipo ndi munthu wakhalidwe labwino amene amakuthandiza nkoniswe inu. Koma ndithu chintima kuyipa mpaka upite kwa asing'anga. Bwanji mungomukoza ameneyo achite msala, bwanji mungomukoza afe pa ngozi ya galimoto. M'bale wanu weniweni andikuti muzivala kuti zovalati akukuthandizani ndiye mweyo muli nzeru inu. Ayi m'bale wanga adapita ku John, nimaona mastatasi ake amene amanyada kombezeri, ndiye mungomuchititsa misala kumeneko, kapena mumpondetseka apondeka sipa kumeneko, azindandaula miyendo kumeneko, ntchito asayipeza aoneke tsoka, mvakeni choyipa kumeneko, spirit of rejection imtsate. Tifanane mbale. Koma yeti akukuthandiza nyumba yokugonayo adamanga ndiye mweyo, akugwira magobo adzaoneni kukuthandizira iweyo. Uli nzeru iwe. Koma ndimati ndikukambe nawe, wachisomo ndi wachisomo, mdzima nkhwala zako zomwezo nasing'anga ako omweyo simukwanitsa kuthetsa chisomo chake. Amasungidwa ndi dzanja la Yehova. Aliko Mulungu opambana, aliko Mulungu osunga, aliko Mulungu othandiza. Abale, nkhanza izi simupita nazo patali. Ndinene mobwereza, alipo oyipa. Abale ake a Yosefe anthu achabe kwambiri, akuti uyo akubwerapo uyo tiphe ameneyi, tione ngati wakufa amakhala mfumu. Tiphe ameneyi, tione ngati maloto aja adzakwaniritse. Tiphe ameneyi, kumapangana upo ofuna kupha m'bale wawo. Inu musamadelere kuyipa kwa mtima. Kuyipa kwa mtima kukhoza kuchotsa moyo wa munthu,
kuipa kwa mtima kukoza kusokonezelani business, kuipa kwa mtima kukoza kusokonezelani banja, kuipa kwa mtima kukoza kutetselani zimene muli nazozi, kuipa kwa mtima kukoza kutsekeleza tsogolo lanu chifukwa zilipo ziwanthu zoyipa mtima mwakuti akadapanda Mulungu kukhala thandizo lathu zidakaonetsa zimenezi. alipo oyipa monga Satana ali oyipa, akalowa mwa munthu yonso amakhala soyipa kwambiri. Samakuderere kuyipa kwa mtima kumakwanitsa kupha m'bale wako ndithu. Ndi izi zili apa. Mwina akondera tikamaona ndi kumva nkhani zochitika mdziko muno limanena kuti aya kuti sangachite amapita kutchalichi nkokuli fitizonso kumeneko. Abale, munthu amene alibe Khristu akhoza kuchita choyipa china chilichonse, any unthinkable thing, any type, any kind of bad action akhoza kuichita. Chonyasa cha mtundu wina uliwonse, the worst of the worst akhoza kuchita ngati alibe Yesu. Awa afuna kupha m'bale wawo. Ndiye mukanene kuti anthu amudzi umodzi, anthu achipani chimodzi, anthu a dziko limodzi, anthu a chigawo chimodzi akhoza kuphana zotheka zimenezi, akhoza kupwetekana, akhoza kuchita chipongwe. Ena mulipo inde asisi ngakumudzi kwathu ndahoma amene kuti ngati chili Satana mumtima mwake chikhoza kupanga chipongwe kusamadenerere iwe. Kunja kuno aliko anthu oyipa amene amatisunga ndi Mulungu yekha basi. Ameni. Chachiwiri ndi chokotedwa kuyesetsa kwa anthu otere kukhala ndi upo ndi mapulani awo sangakwanitse kudutsa pa chisomo cha Yehova zosatheka. Abale, Mulungu akakusankha basi olo atayesetsa mwa mtundu wanji, Yehova kati ali nawe ndipo kuti akusunga pena amakudinadina ukurosarosa, koma chimene Mulungu adakhazika pa iwe sichilandidwa ndi maganizo a anthu. Zilibe ntchito kuti anthu ena akukwanitsa kukunyozani, akukwanitsa kukubvetsani kupweteka, akumakwanitsa kusakulemekezani, akumakwanitsa kumalimbana nanu apa ndi apa, koma dziwani sadzakhoza kuchotsa chisomo chimene Mulungu adakupatsani. Kosatheka. Abale wadapanga plan number 1 tipe. Mulungu adalowerera mchisisisi adatsutsana kudzera mawina tisamuphe timponye mdzenje. Kenakonso Mulunguso adutsira mwa Yuda kuti akuluakulu tisamusiye mdzenjere momwemo timgulitsa azipita zika mthere zomwezo. Koseku kunali kulowerera kwa Ambuye, sikuti kudathetseratu vutolo la kumudalo ayi, koma Mulungu adasunga moyo chifukwa kapitolo ya zonse kuti zitheke ndi kupezeka ndi moyo. Adakaphedwa Yosefe nkuthekesera kachitika, koma Mulungu adalowerera nkusunga moyo. Abale, ndikudziwa enanu mukulandira kale zowawa za mtutubenduka mbawo kuti alipo ambiri akukuchitani chipongwe, ndipo mwina nkuganiza kwanu mukufuna zitangotheratu. Poti maganizo anu afuna zitangotheratu akukupangitsani kuti musaone kulowerera kwa Ambuye. Tamvetserani, Yehova mmoyo mwanu mwambiri akulowerera. Mchifekerero lino mukumva uthengawu kuti muli moyo ndi kulowerera kwa Ambuye. Adalepheretsa china chake, adalepheretsa planina kutheka mudamva kuzopweteka pena, koma chimene amafuna akuchitireni chinali chopweteka kwambiri. Amafuna ro akumangitseni nkutheka, koma adankuchotsani ntchito kundende simudapite simupanga business zina nkumayendako ukuku nkulowerera kwa Mulungu kosunga moyo wanu, ndipo kudzera mbusiness iyi mudzakhala chikhwaya ino. Amene ndi Ambuye. Abale, kukhala kwathu ndi moyo pakatikati pa mapulani ndi ziwembu zoyipa ndi chipulumutso cha Yehova ndi thandizo la Mulungu pa moyo wathu. Moti apapa Yehova wachita chachikulu kwambiri monga adachita ndi Yosefe. 1 adalepheretsa plani yakuti aphedwe. 2 adapachita mdzenje plani idabwera ina yakuntulutsa namugulitsa.
kumene amamugulitsako kumene kudali chisomo chake, iwo sadadziwe kuti akumperekeza kumene akakumane ndi dalitso lake. Ndipo tikapitano ena amene mwina mudasintha malo, mudasintha ntchito, mukudandaulabe osadziwa kuti kumene mukupitako poti muli mchisomo adakuperekezani, kumene kuli dalitso lanu adakuperekezani, kumene kuli zokoma zanu. Uku kunkukankhira punga kuchipwete kumeneko, nkukankhira fulu kumene kuli kalebowa kuti akaupeze mosavuta. Uyu ndi Ambuye. Mwina maso anu sangathe kuona lero lino, koma kumeneko ndi kumene kuli dalitso la Mulungu. Khumbo la Mulungu pa moyo wanu ndi limeneli. Nthawi zinatu nkhanza zimene anthu amakuchitani amakupangitsa ndi mukumane ndi zokoma ndi zabwino. Tazionapo ife moyo. Mawu a nkhanza, chipweteko china chimene chidafika pa moyo wanu chimakukankhirani kuti mukakumane nzokupamitsani mtima wanu ukondwere. Ngifake mutisamala. Zipongwe zina zimene machita ena zimakapangitsa kuti akapange connect ndi zokoma zina zosatheka kuneneka. Ameni. Chomaliza balokondedwa, chimene ndinanena kale muchinakamba poyamba chakuti imakwana nthawi imene Mulungu amadzakwaniritsabe cholinga chake. Tikadawerenga okondedwa pa Genesis chapter number 41, 42 mpaka na pa 43, 44 kukafika penipeni pa chapter number 45 kusekuda katidawerenga ndaliti nthawi yotero tikadaona mmene Yosefe adakumanirananso ndi abale wake patapita zaka zambiri. Abale wake so adafika poiwala kuti ndi mbale wathu, adafika potsimikiza kuti Yosefe uja adafa amene uja chifukwa chakuti akhoza kukhalanso ndi moyo sadayembekeza ndi kudziwa, koma adakafika pokumana nayenso. Nyengo imene mukutitsamo pano okondedwa kutheka kutsogoloko mudzafika pokumana nayonso Ambuye akadzavomereza. Izi muchita anthu enazi mudzafika pokumana nazo. Pa chapter number 45 Yosefe adziulula kwa abale wake. Ndingowerenga maverso owerengeka. Verse 1. Tsono Yosefe sanathenso kugwira mtima kuti asalire pamaso pa antchito wake, ndipo anafuwula kuti aliyense achoke pamaso panga. Motero panalibe wina aliyense pamene Yosefe anadziulula kwa abale wake, ndipo analira mokweza mwakuti Aigupto anamva, onse a nyumba ya Farao anamvanso za zimenezi. Yosefe anati kwa abale wake, ine ndine Yosefe, kodi abambo wanga akanali ndi moyo? Koma abale wake sanathe kumuyankha chifukwa anali ndi mantha kwambiri pamaso pake. Ndipo Yosefe anati kwa abale wake, sendelani pafupi nane. Atasendera iye anati, ine ndine m'bale wanu Yosefe amene munamugulitsa ku Igupto. Ndipo tsopano musawawidwe mtima kapena kudzipsera mtima chifukwa choti munandigulitsa ine kuno, popeza Mulungu ananditsogoza ine kuti adzapulumutse miyoyo yanu. Kwa zaka ziwiri tsopano mwakhala kuli njala ku dziko muno, ndipo kwa zaka zisanu zikubwerazi anthu sadzalima kapena kukolola, koma Mulungu ananditsogoza kuti adzakusungeni ndi moyo ndi kuti mudzakhale ndi zidzukulu pa dziko lapansi. Motero sinu amene munanditumiza kuno, koma Mulungu. Iye anandisandutsa kukhala nduna yayikulu ya Farao, ndipo zonse za mnyumba mwake zili m'manja mwangamu. Komanso amene akulamulira dziko lonse la Igupto ndine. Chimene amatisikitsa theka chija apa chatheka. Palibe munthu adzayimitsa chimene Mulungu adayika moyo wanu. Moti nchemwa kulimbana nawo amuna anu mukundzivuta chifukwa simungathe. You do not have any power to stop what God has invented and planned for that person. So satheka chemwali simukwanitsa achimwene simukwanitsa kuletsa ndi kuyimitsa za zimene Mulungu adakhazikitsa kale. Muchitirapo manyazi chabe, muonetserapo kupanda nzeru kwanu.
tamvetserani, chanzeru ndi kungogonjera ndi kulemekeza zisomo zimene mulungu amayika pa anthu ena. Mukati mulimbane nazo, muyesetse Yehova nkusungabe, kutsogoloko mudzachita manyazi, mudzawawidwa mtima, mudzadzipsera mtima, mudzalakalaka kuti mudakapanda kuchita chipongwe chotere. Kulakalaka nthawi ibwerere mukakonze cholipachi. Chofunika kondedwa ndi ichi: pamene wena ali ndi zisomo, lolani kuti ayende mzisomo zawo, ndipo dziphatikeni ku zisomo zimenezo kuti nanunso mupindulepo. Odala ndiwo amene angazindikire zimenezo, podziwa kuti mulungu amasunga plani iliyonse imene munthu angachite yoyipa. Yehova akakhala naye munthuyo sitheka. Chemwali, mwafika apa chifukwa cha mulungu. Chimwene, mwafika chifukwa cha mulungu. Zindikirani, akadapanda Yehova okhala nanu simukadafika, koma poti ali nanu mukafika kutali. Ambuye akudalitseni mukondedwa, poti mwazindikira zimenezi, yendani mzimenezi. Amen.